Бацькі і дзяды жылі на гэтым куску зямелькі. Вечна думалі жыць. Чынш плацілі, талаку рабілі, пасеку карчавалі, будаваліся вечна. Думалі жыць. А цяпер сын і ўнукі служыць і жабраваць. Цяжанька цяпер табе. А каму з нас тут сягоння лёгонька? А ты все шиешь, мамка, ну кинь ты. Жутко мне становится от гэтага твайго жыцця. Мне здаецца, што ты нам усім жывым яшчэ смяротныя рубашкі шыеш. Кіньце. А калі я ўжо не ведаю, дзе праўда, дзе мана? Всё перамяшалася ў маёй няшчаснай галаве. Хату толькі прыйшлося напрасна раскідаць. Нічога. Шкода толькі, што татка павесіўся, а мамку прыйшлося хворую. Твае дзеці шукаюць таго, чаго і не гублялі. Ну пакарыся ты ім! Яшчэ не позна! Пакарыся. А ці ты ведаеш, мамка, што гэта значыць не пакарыцца? Ці хоць дагадваешся? Гэта значыць, мамка, прадаць, утапіць цябе, нас усіх.